Azul d rrbeḥ fell-awen. D acu ur ttaɛuɣ ara, ur zmireɣ ad d-ɣreɣ les commentaires-nwen, tbeɛdem. Meɛna ad ruḥeɣ ad d-awiɣ aportable nniḍen. Qqimet yid-i, ah. Hataya. Amek i tettilim? Ad xedmeɣ tamtunt, bɣiɣ ad d-ɛerḍeɣ yiwen. Ẓriɣ ara. Maɛlic, akka iga. Ad yeɛreq ciṭuḥ. Xaṭer ad xedmeɣ d la vidéo. Umbeɛd dikent ad s-qqareɣ, wah, qqimeɣ akkagi, nekkini ad aneɛruk. Non. Azul d rrbeḥ, Muḥend GST, azul. Yazid, azul d rrbeḥ yakk fell-awen, ssarameɣ-awen aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Kahina di lɣerba tebɣa ad testeqsi fell-awen akkagi di srid, ayɣer xaṭer. Xaṭer akken teẓram irkelli uɣaleɣ ɣer tedwilin, bien sûr. Nniɣ-as ass-agi bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit imi d-yecreq yiṭij. Nniɣ-as ad rseɣ akkagi taqendurt n Leqbayel, u ad xedmeɣ tamtunt. D waṭas i tt-id-yessuturen. Imi werɛad ur d-swejdeɣ ara irkelli kulci, xaṭer ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma yella akka ad xedmeɣ tidwilin-nneɣ, yeɛni isewwiten-nneɣ n Leqbayel, yewɛer ciṭuḥ. Ma bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ, bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ akken ilaq, anda ama d llebsa-nneɣ, neɣ ama d imeslayen-nneɣ, neɣ ama d isewwiten-nneɣ. Yettaṭṭaf cwiya n lweqt. U daɣen akken teẓram dagi Langliz d asemmiḍ mliḥ mliḥ. Ma yella akka ad ɛeddiɣ akka i ccetwa surtout, ad terseḍ taqendurt n Leqbayel, d asemmiḍ. Yernu werɛad ur d-xdimeɣ ara lkanun-nni, ur ẓriɣ ara, werɛad, xaṭer taxxamt-agi mecṭuḥet. Dagi mačči am tmurt, dagi xeddmen akk leḥsab irkelli, taxxamt mecṭuḥet, lkanun ur ilaq ara, mačči yiwen. Yernu ilaq d la cheminée, ilaq ad yeffeɣ ddexxan, lḥaṣun, l'histoire annect-ilat. Mačči am nekkni, ccɣel nekkni ad nessali aliṭun neɣ acu, taxxamt kan akkagi bejḍar, nexdem lkanun normal. Ṣafi, nniɣ-as mi bdiɣ tadwilt ad xedmeɣ la vidéo. Mi kupiɣ akkenni, nniɣ-as nekkini dagi ara ɛerkeɣ kan akkagi weḥd-i, nniɣ-as acu ad xedmeɣ srid. Ad deg-s ad steqsiɣ fell-awen, ay imsefliden-iw. Saliwt-aɣ cwiya live-agi, saliwt-aɣ cwiya tidwilin-agi nxeddem akkagi a Leqbayel, wellah ma ẓriɣ ar tura, ur fhimeɣ ara. Est-ce que drus n Leqbayel i yellan di ddunit? Imi ur ɣ-tessalayem ara akken ad nkemmel axeddim-agi, ladɣa nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ tidwilin yecban tigad-agi. Taqendurt n Leqbayel, isewwiten-nneɣ n Leqbayel. Surtout aql-i di lɣerba i lliɣ, kun lebɣi d lḥaǧa. Mais ur ɣ-d-ttbanen ara. Tu es toute belle, ṣaḥḥit, tanemmirt tameqqrant, yanam, ur zmireɣ ara ad ɣreɣ, yeɛni, ismawen-nwen. Iṭij-agi yeṣreɛ-iyi. Yiwen wegris ṣṣbeḥ-agi. Bɣiɣ ad d-ɛerḍeɣ awren-agi, sekneɣ-t-id, yeɛni, di la vidéo. Ur ssineɣ ara i leɛmer i t-id-ɛriḍeɣ. Lliɣ ttawiɣ-d lfinu, akken uɣaleɣ ufiɣ snuzuyen daɣen awren nniḍen, la marque nniḍen. Ɣas ad t-id-ɛerḍeɣ, ayɣer xaṭi, qqaren-as Rowo, la marque n Fransa. Ṣafi, wigi i d-yefkan, xaṭer fkiɣ-d tiɣri, d waṭas deg-kent, ṣaḥḥit, tanemmirt tameqqrant, i d-yennan Kahina awren-nni yelha. Akka, tura ad t-id-neɛreḍ. Ad kent-id-rreɣ s lexber, d acu kan ṣṣifa-ines ur tezyin ara. Walaɣ ṣṣifa-ines ur tezyin ara. Mačči d tacebḥant. Par rapport à lfinu-nni d-wwiɣ akkenni, d waṭas i t-yettqelliben. Walaɣ tinat Linda texdem-it-id, tewwi-t-id, tuɣ-it-id. Ilaq ad kent-id-mel anda i t-id-tuɣ nettat. Ṣafi, rrubu-agi yella di Fransa. Ṣafi, ad teẓrem irkelli. Atan xedmeɣ-d la vidéo, bdiɣ-d la vidéo, u sneɛteɣ-d la marque. Iwakken kan ad teẓrem d acu. Toujours qqareɣ-t-id, toujours qqareɣ-t-id. Mi d-xedmeɣ lesfenǧ, mi d-xedmeɣ tamtunt, ama di srid neɣ ama di la vidéo, ilaq-awen, neɣ ilaq-akent, llan yergazen yessewwayen. Ilaq ad tissinem uguren-nwen. Mačči d nekk ad wen-d-inin, nekkini sɛiɣ kan ifassen. Mais awren, kam nekkini tura ssneɣ-as i uwren-nni lfinu, ẓriɣ yeǧhed mliḥ, ẓriɣ yelha. Mi tuɣal ar ifassen, ɛerk. Iwakken ad tefkeḍ tigmaḍin yelhan, ilaq ad tɛerkeḍ. Taninna, azul d rrbeḥ. Tes vidéos sont top. Ih, a weltma taɛzizt. Akka, ilaq ad tali. Ilaq ad tali la chaîne-inu. Usmeɣ cwiya, lḥeqq kan. Usmeɣ cwiya, bɣiɣ ad xedmeɣ tidwilin, mais ma yella akka bdiɣ axeddim, ma yella akka uɣaleɣ ɣer uxeddim-iw, la yiwet la vidéo i wacḥal. Bɣiɣ ad t-rreɣ d axeddim akken ad xedmeɣ. Surtout, aql-i swejdeɣ taxxamt-agi n berra. Ad xedmeɣ lḥaǧa yelhan. Atan fkiɣ-as ddḥis ad waliɣ ma tuli, tuli, am ulac. Kahina ad tuɣal ɣer uxeddim-is dayen. Tuɣal kan akkagi. Tura awren-agi nekkini aql-i ɛerkeɣ s taɣert. Akka, axaṭer ur ssineɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma yettess aman neɣ xaṭi. Ad s-rreɣ ciṭ ciṭ, xaṭer mazal iɣes atan slexseɣ-t. Ad s-rreɣ ciṭ ciṭ n waman ad t-ssebzageɣ akka deg ifassen-iw. Umbeɛd mi s-ssneɣ d tikkelt tamenzut. Ur ẓriɣ ara ma yella ad d-teffeɣ temtunt-ines telha neɣ xaṭi. Mais ma teffeɣ-d, ad tt-id-serseɣ la vidéo, ma ur d-teffiɣ ara daɣen ad tt-id-serseɣ la vidéo. Tessnem tamtunt-inu, ah, xedmeɣ-awen tamtunt. Mačči d aḥfaḍ ara ḥefḍeɣ. Ha-t-a, ma yella kra ixuṣ uwren, rennun-as medden akkagi ciṭuḥ n lfarina daɣen. Mi wagi atan ur sxedmeɣ acemmek. Bɣiɣ ad t-id-ɛerḍeɣ akkagi, ad ẓreɣ. Wa wen-d-fkeɣ tigmaḍin yelhan. Moi aussi, je suis jalouse. Neɣ xaṭi. Obligé lḥeqq kan ad yili. Ttwaliɣ akk tidwilin n wiyaḍ nniḍen, wa bdan aseggas iɛeddan, wa bdan setta wagguren ar deffir. Ulint-d. Mačči zeɛma ur d-heddreɣ ɣef teqbayliyin, tiqbayliyin acḥal, acu yellan, tiqbayliyin mačči aṭas. Mačči aṭas, ur d-nul ara nekni s Leqbayel, akken yebɣu yili yesɛa walbeɛḍ les vues, drus. Drus. 10 000 par jour, drus. Pour moi, drus. Fakken i nettwali irkelli wiyaḍ nniḍen. Akka, ilaq ad tesɛum nnif a Leqbayel, lḥeqq kan. Ha, tikwal, ẓriɣ ara amek. Tikwal qqareɣ-as ayɣer. Ayɣer d kra am nekkini kan i yesɛan nnif, ala kra kan i yesɛan nnif ar teqbaylit, amek i tebɣam ad d-tali ɛni teqbaylit? Inwet-iyi-d ziɣ amek i tebɣam ad d-tali teqbaylit, amek? S wawal-is, s lɣaci-ines, fkut afud. Mačči ur d-heddreɣ ara kan fell-i nekkini, heddreɣ-d même ɣef ifennanen. Ifennanen kif kif. Ad tafem Leqbayel ad fken aɣrum i yiwen, i sin medden ad t-rebḥen, ad ddawaren kan din. Wiyaḍ nniḍen msakit, ulac. Kif kif, même nekkni akkagi di les réseaux sociaux daɣen. Ad afen medden, ad tafem medden ad mmɣen ɣef yiwen, ɣef sin, wiyaḍ nniḍen xaṭi, xas yessen ad yessen, xas yessen ad yehder, xas lecɣal-is weqmen. Mais ilaq ɣef yiwen-nni kan, neɣ ɣef sin-nni kan, neɣ ɣef tlata-nni kan. D ayagi kan, yakk Leqbayel irkelli. Amek i seɛɛun medden afud? Ha, agrud, ma as-tiniḍ, aha a mmi, aha, aha a mmi tḥerceḍ, aha a mmi, aha lḥu, kker fell-ak. Mi ara s-ternuḍ akken afud, ad yekker. Ma yella akka ulac, ulac, ad yeɛyu. Ad s-yini ṣafi ka xedmeɣ irkelli ulac. Lḥeqq kan ad yili kan d lḥeqq. Wellah ar tikwal beqquɣ ad d-iniɣ, beqquɣ ad d-hedreɣ. Mais akken i d-nniɣ, ad iɛewweq bnadem deg-neɣ nekkni, ad tɛewqeḍ. Akken txedmeḍ mačči akken. Walaɣ yiwet tenna-yi-d di la vidéo-nni i iɛeddan, anda i ttmeslayeɣ ɣef nekkini, wigad i d-yeqqaren a Kahina beddel, a Kahina, ẓriɣ ara amek, ilaq ad txedmeḍ amek i txeddem leflani, neɣ hedreɣ, nniɣ-as non, nekkini d tameṭṭut n uxxam, nekkini YouTube-inu neɣ Facebook-inu, ayen yellan ad tafem daxel. Ayen yellan d asewwi i tafem, d ttrebga i tafem, d lecɣal n uxxam i tafem, d la peinture i tafem, d ahuddu lḥiḍ i tafem, d tibḥirt i tafem. Ça veut dire, nekkini ayen xedmeɣ c'est riche. Mačči zeɛma d lḥaǧa kan, d yiwen n lḥaǧa kan, mačči kan d aɣenja kan, ay rewwi. Akka ǧeɛleɣ lɣaci yetebɛen très bien. Ṣafi, rriɣ-d ɣef imeslayen belli nekkini xeddmeɣ ayen yellan c'est de la réalité. Amek i nettɛici ddunit-nneɣ, swa yiwen yerbeḥ neɣ swa yiwen yenḥaf. Tagi d ddunit, ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad txedmeḍ ccɣel, ad tawiḍ dderya n lakul, swa yella wass i k-id-yaf tferḥeḍ, yella wass i k-id-yaf tḥezneḍ, yella wass i k-id-yaf tettruḍ, yella wass ad k-yeɛǧeb wass-nni. Kul tagi d ddunit. Zmireɣ ara nekkini ad ruḥeɣ ad xedmeɣ les vidéos, u ad wen-d-zuxxeɣ neɣ ad wen-d-hedreɣ ayen ur yellan ara. Mbeɛd wigad i d-yennan melmi kan, seg iḍelli kan mi d-serseɣ la vidéo-nni, serseɣ-tt di Facebook. Ah oui, nnan-iyi-d ma tebɣiḍ ad taliḍ am tiyaḍ nniḍen, ḥku-d lḥayat-im. Jamais ad ḥkuɣ lḥayat-iw. Iwacu tebɣam ad teẓrem lḥayat-iw nekkini? Iwacu? Acu zeɛma ad teẓrem? Tigi d commentaire llan wigad i s-yerran. Ça veut dire amek tameṭṭut ad txeddem lecɣal-is. Wigad i yi-ttabaɛen ad ken-iḥrez Rebbi, tfehmem d acu i d ddunit. Ad ruḥeɣ nekkini ad d-xedmeɣ tadwilt, ad d-ḥkuɣ amek i d-kecmeɣ ɣer dagi. Oui, ad tt-id-ḥkuɣ. Ad d-ḥkuɣ amek d almi i d-ruḥeɣ, d acu i ilaqen. Mais s lweqt-is daɣen, ur stufaɣ ara nekkini ad ruḥeɣ ad d-serseɣ la caméra. Mačči d la télévision nekkini, ccɣel ad ṭṭfeɣ la caméra, ad d-filmiɣ d acu i xeddmeɣ la journée-inu. Akka, acu i ilaqen. D waṭas n tlawin, d waṭas n twaculin i yellan am nekk. Mais wigad-nni yettpusin i wakken ad xedmeɣ, ad cbuɣ wiyaḍ nniḍen, wigad i tettwalim ur ẓriɣ anwi wi, wigad ahat ur sɛan ara dderya, wigad ahat ẓriɣ ara d acu. Ad xedmen yiwet n tedwilt i la semaine. Akka, ur zmireɣ ara nekk ad ruḥeɣ ad wen-d-ḥkuɣ ma merẓeɣ d wergaz-iw nekkini ad d-aseɣ ɣer-wen ad wen-d-ccektiɣ. D lekdeb. Neɣ, non. Nekkini bɣiɣ ad d-fkeɣ afud. Afud. Lameɛna, a tiwaculin, yakk lḥif yakk yella yakk ɣef medden. Akka, ṣṣber yelha, ad yeṣber yiwen. Imma tissist. Ṣṣber yelha, ad yeṣber yiwen. Mais ilaq bnadem ad yewt ak, ak. Ur ilaq ara ad tkerwazim ifassen-nwen, ad s-tinim rju, ad nerǧu. Ilaq ad ternum ayen akkenni i ken-yejjinin. Ilaq ad t-yernu bnadem. Ccɣel ilaq ad s-txedmem akk akkagi s lǧehd-nwen, aha ma ur kfi-agi. Ha-t-ah yerna-yi yeǧhed i uneɛruk, bɣiɣ ad t-rnuɣ nekkini. D tagi d ddunit. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ur teẓriḍ ma yella akka tebɣiḍ di lmux-nwen, di tnefsit-nwen, tebɣam ad terruyusim, ad terruyusim. Meqqarut ara d tissist-nni i d-yeɣlin ar dagi, kkseɣ-tt-id. Mi meqqarut ara ayɣer ddunit-agi akka, Obligé, bien sûr, ddunit ad tili akkagi, mi tezmer ad tbeddel daɣen. Ilaq ad nessexdem nekkni cwiya allaɣ-nneɣ daɣen. Mačči kan ma yella ka yiwen ur yeɣri ara, ur yeɣri ara, dɣa ad yeqqim kan ur yeɣri ara. Ma ur teɣriḍ ara, sɣer iman-ik. Ur k-tefka ara tegnit ad teɣreḍ, sɣer iman-ik. Hataya. Safi, les vlogs-agi d-nxeddem akkagi, mačči wakken ad ruḥeɣ ad xedmeɣ les vlogs nekkini. Am akken i ttwaliɣ irkelli kra, ama d les lives, mi wehmeɣ. Ar wehmeɣ amek i ten-tettwalim. Wehmeɣ amek kra deg-wen i ttwalin les lives n wiyaḍ nniḍen, d lehdur kan. Ad d-ssenɛaten asalon de coiffure, ad d-yessenɛat les sacs. Bon, yella anda i yelha, bien sûr, yezmer lḥal ahat bnadem-nni ur yessin ara ad d-yaɣ. Mais di le restaurant, neɣ amek irkelli, non. Kul yiwen di ccɣel-is, yeɛni, mi nessaram kan ad ɣ-d-salim kunwi s Leqbayel. Kul yiwen s udrum-is, yeɛni. Akka. Yeɛni, bɣiɣ ad ɛerkeɣ akk tigi, xaṭer ad kemmleɣ i la vidéo-agi. Samiya Ḥemmudi, t'as raison. Xaṭer ur smeḥsiseɣ ara, mi xas atan ur smeḥsiseɣ ara, mi daɣen nkemmel nekkni s Leqbayel. Nkemmel nekkni s Leqbayel, lḥeqq kan. Wellah, aql-i ur ẓriɣ ara amek qqareɣ-as, ṣafi adrum-nneɣ nekkni mecṭuḥ. Ṣafi lukan ur nezmir ara ad nessemɣer nekkni s teqbaylit. Ṣafi ma ad ttnezziheɣ yiwet tenna-yas, nekkni ur zmireɣ ad ruḥeɣ ad hedreɣ s teqbaylit, ma yella ka bɣiɣ ad zzenzeɣ. Wagi walaɣ, yeɛni, d Rebecca i t-id-yennan ayen wawal-agi. Ur bɣiɣ ara. D taqbaylit. Ẓriɣ belli ur tettwali ara, yeɛni, les lives-inu, xas bedreɣ-tt-id. Ad yaweḍ live-inu nekkini ar Rebecca. Aḥlili. Yeɛni, ssekneɣ-d amek i ɛerken, amek i nɛerk nekkni di la vidéo. Zik timahin-nteɣ ttakent-aɣ-d arekti d aquran, s taɣart i t-nɛerrek. Ccɣel anebdu akkagi, ha-t-a, ad yuɣal d aɣezfan. D aɣezfan mliḥ mliḥ, d acu imir lǧefna meqqret, taqedduḥt meqqret. Ad t-nɛerrek akka, akkagi, d aɣezfan, umbeɛd ad t-nbeṭṭen akkagi. Akka. D acu taqedduḥt-agi-inu mecṭuḥet. Iwakken kan tadakumt-agi ad tekcem deg urekti-agi, ad yeɛrek. Ad yeɛrek mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad nbeṭṭen. Zemreɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman. D asebzeg kan akkagi. Mbeɛd ad s-fkeɣ ciṭuḥ n tbunyatin. Hataya, surfut-iyi kan, ur zmireɣ ad ɣreɣ les commentaires-nwen. Chapeau bas, madame. Nadia Ḥmed, tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥḥit, ad ken-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-nwen akk i wigad i yi-ttabaɛen, tefkam-d lmeǧhud-nwen. Mi bɣiɣ kan ad d-iniɣ drus. Drus. Ha, drus. Ma ttwaliɣ les vidéos i xeddmeɣ, drus i yi-ttabaɛen. Rriɣ lḥif ar yiman-iw. Nniɣ-as mačči aṭas i ifehmen taqbaylit ziɣen. Aja nɛiwed ihi lluɣa nniḍen. Aha kan, ad ken-sxelɛeɣ ahat yiwwas, ad wen-d-iniɣ amek, acḥal i ifehmen taqbaylit. Ad nɛiwed tutlayt nniḍen. Ad waliɣ acḥal i ifehmen taqbaylit. Ad waliɣ acḥal ur yefhimen ara. Beɛd ad nesteqsi wacu tutlayt i tfehmem a Leqbayel. Dinna, ad wen-d-naf leḥel après. Ad wen-d-nini aqbayli yessen yakk tutlayin. Anda i terram ad yehder. Yettekkes akk ugur yakk i medden. Beɛd taqbaylit-nneɣ ulac anwa i tt-yessinen, ulac sani ara teffeɣ. Mi fukeɣ akk akkagi, ad ḥerṣeɣ taxxamt-agi-inu. Taqbaylit ad tili, hedder-asen s trumit, ḥemmlen. Wala ma zemreɣ ad waliɣ tafransist. Mačči kan ala tafransist kan i ḥemmlen. Ḥemmlen kullec, ur fhimen ara kan taqbaylit. Ur fhimen ara kan taqbaylit, Leqbayel-nneɣ. As-tiniḍ i yiwen, ma keččini d aqbayli, ad d-inin non, je suis pas kabyle. Xaṭi, mačči akkagi. Yes, je suis kabyle. Neɣ xaṭi, xalti Gemmuca. Ɣriɣ-d kan xalti Gemmuca, wellah ma ẓriɣ. Xaṭer yella yiṭij, ur zmireɣ ad ɣreɣ mliḥ. Ad wen-d-iniɣ, nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ tidwilin-iw s teqbaylit. Surtout tidwilin i d-xeddmeɣ berra-agi, lukan i sɛiɣ cwiya n wafud, lukan i meqqret ciṭuḥ la chaîne-inu. Tili yiwet la vidéo i ssmana, dayen, ad tt-prépariɣ di la semaine, amek i xeddmen wiyaḍ nniḍen, ad xedmeɣ le montage akken ilaq. Yiwwas xas ma yewwet-iyi ubeḥri, maɛlic, yiwwas i ccetwa ad d-ffɣeɣ akkagi, ad xedmeɣ la vidéo, i ma ɛyiɣ, ma yewwet-iyi ubeḥri, maɛlic, xaṭer ayɣer? Stenfɛeɣ-d, akka, stenfɛeɣ-d deg-s, lḥeqq kan. Parce que akk wigad akk i ixeddmen irkelli di YouTube, rran-t d axeddim. Ma bɣiɣ ad kemmleɣ ccɣel-agi, ilaq-iyi ad t-rreɣ ula d nekkini d axeddim. Wagi d ccɣel-iw, mačči armi d-ffɣeɣ ɣer les réseaux sociaux-agi si zik, ḥemmleɣ la télévision, xeddmeɣ di la télévision, xedmeɣ les films, ɛeddaɣ-d di la radio, mačči d tajdidt, mačči d tamaynut. Akka, ṣafi, lliɣ di ccɣel-agi si zik-iw. Ṣafi, beqquɣ, bɣiɣ ad iliɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ ccɣel-agi. Umbeɛd dikint di Lezzayer, acu yeǧǧan ur kemmleɣ ara, xaṭer ruḥeɣ-d ar da. Daɣen dagi, xedmeɣ-d irkelli ttawilat akken ad tebɛeɣ ccɣel-agi. Ma yella ka fecleɣ, fecleɣ, ma yella ka uɣaleɣ fecleɣ ur t-xeddmeɣ ara, i yesfeclen daɣen d le public, ulac ur twala ara la chaîne-inu. Voilà. Toujours tettili ssebba ɣef teqbaylit. Swa tḥebseḍ cci-nni ayen akken i tḥemmleḍ tzewǧeḍ, neɣ tzewǧeḍ tesbeɛdeḍ. Tura wwiɣ-d ttawil ɣer ɣur-i, ɣer lɣerba. Wwiɣ-d ttawil ɣer ɣur-i. Zemreɣ ad xedmeɣ tidwilin, ad wen-d-icebbeḥ Rebbi, aql-i di tmurt i lliɣ. Meɛna, ma yella ka xedmeɣ, lfayda ulac. D ṣṣeḥ dayen xedmeɣ, i xedmeɣ, ɛyiɣ di baṭel nekkini. Xedmeɣ di Lezzayer baṭel. Uzzleɣ ɣef teqbaylit baṭel. Rsiɣ taqendurt n Leqbayel ad ttmenṭareɣ di la capitale n Lezzayer baṭel. Akka. Di Fransa, isem-is tura di lɣerba, ur tezmireḍ ad txedmeḍ baṭel. Ilaq ad txedmeḍ akken ad teččeḍ. Ssarameɣ kan ad timliḥ temtunt-ines. Yeɛni, atan ad tteffɣent tcuffiḍin. Qrib, yeɛni, ad yaweḍ, rju ad vérifiɣ ssaɛa. Mazal lḥal. Ur d-iniɣ ṣṣeḥ, yeqqar ur nwiɣ ara yakk ad xedmeɣ akk srid. Nniɣ-as nekkini ad ɛerkeɣ kan akkagi weḥd-i. Ilaq-iyi ad ɛerkeɣ, twansem-iyi. Lḥeqq kan. Tid ad tbeddu tcufiḍin. Ilaq i wakken ad teẓrem tamtunt texdem, tewweḍ i walluy, ad tt-nessers ad d-tali. Yeɛni ad wen-d-ssekneɣ di la vidéo. I wakken ad teẓrem belli yeɛrek urkti-nwen. Yeɛni ur xḍant ara tyemmatin-nteɣ. Mi ara neqqim akka i acḥal ssaɛa, nekkni ad neɛruk. Yernu s taɣert. Ihi, ma nekkini amek i bɣiɣ akk taqbaylit-nneɣ ihi ad tili. Lukan am nekkini ad nexdem anat l'émission s teqbaylit, anda ad nettawi wigad ara iḥefḍen ad sebbwen akkagi, ad nexdem la télévision en direct, soit en direct neɣ soit d la vidéo, mais s teqbaylit. Ad ilin akkagi les gérants, yiwet d nekk. Ilaq yiwet d nekk. D acu i tenna? Acḥal n neɛrek zik a Sabrina, voilà. Drus, drus n neɛruk, yernu s taɣert, ma d aḥeddur, ma d asfenǧ, ma. Acu tennam? Ah, l'émission, mbeɛd taggara irkelli ad tt-yawi yiwen. Anwa i yessnen ad d-yesseww, anwa i yessnen ad d-yexdem aḥeddur, lesfenǧ, wagi i iweɛren, yeɛni, deg usewwi n Leqbayel. Mi nekkini ssneɣ-ten, aḥeddur i iweɛren ssneɣ-t, lesfenǧ i iweɛren ssneɣ-t. Ih, acu nniḍen akken i iweɛren? Inwet-iyi-d ziɣ, a tiqbayliyin, acu i iweɛren irkelli di lmakla n Leqbayel. Acu iman-ik, saḥit, tanemmirt tameqqrant. A yelli-s idurar. A Lunis, azul. Ay, berkukes, taberkukes, daɣen ad wen-tt-id-ɛiwdeɣ. Twalam xedmeɣ-tt-id deg yennayer-nni. Aha, d aḥeddur. Aḥeddur yewɛer, berkukes. Ihi wigad-agi ssneɣ-ten akk, ad cekkreɣ iman-iw. Yernu xedmeɣ-t-id, twalam-t akk. Ama d berkukes-inu, ama d aḥeddur-inu, ama d lesfenǧ-inu. Awah, tura ilaq-iyi ad d-bineɣ ḥerceɣ ciṭuḥ daɣen nekkini. Ilaq ad cekkreɣ ciṭuḥ iman-iw. D ṣṣeḥ aṭas i yi-cekkren, yeɛni tanemmirt-nwen irkelli. Lemsemmen, lemsemmen yettekk-d deg uḥeddur. Ilaq ayma tmesleḍ am tefḍirt, am tḥeddurt, deg wakken ara s-terreḍ lemsemmen. D acu tura lemsemmen-agi yeffeɣ-d win n tkarṭunin akkagi, ccɣel yeshel. Win yebɣan ad yeḥfeḍ aḥeddur d lesfenǧ, ilaq ad yettɣima kan zdat yemma-s. Ma tessen yemma-s daɣen. Nekk yemma tessen. Yemma 12 n sna i tezweǧ. 12 n sna tessen ad teɛrek, tessen. C'est pour ça tewwi-d kan lɛeqliya-nni. Tenna-d, ah, ad tessinemt, ad tzewǧemt. Mbeɛd asmi zewǧeɣ akked uglizi, nniɣ-as, ay, atan ihi zewǧeɣ ihi. Atan ihi uɣeɣ aglizi. Xas akken i ssewwayeɣ d yiman-iw. Anida la région inem? Nekkini Meqleɛ. Meqleɛ d acu aql-i mɛa, di Langliz i lliɣ, ma ur yi-tessineḍ ara. Nekk ad twaliḍ d Langliz dagi. Azul, rrbeḥ fell-am a Samra. Vive toi, ṣaḥḥit a Nina. Tanemmirt. Ad ken-id-waliɣ cwiya. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ taqendurt-agi n Malika neɣ d azekka. Ad tt-id-ssekneɣ daɣen di la vidéo. Acḥal i ur d-rsiɣ ara taqendyar-is. Twalam acḥal amack-itt. Tettaɛǧab-iyi-d akkagi ɣef sawen. Ad txedmeḍ yis ccɣel, dɣa surtout tagi telha ccetwa. Ma deg unebdu ur zmireɣ ara ad tt-rseɣ, teḥma. Deg unebdu teḥma. Ma yella ka i ccetwa, s ternuḍ ad tt-yuker daxel, yeɛni ur wen-d-xeddmeɣ akkagi tidwilin i ccetwa. Saliwet kan i mkulli la page-inu, ama d YouTube-inu, ama nekk bɣiɣ di YouTube. Saliwet kan tidwilin-agi ur wen-d-xeddmeɣ akkagi. Wala ur wen-d-xeddmeɣ tidwilin ama cekkitent. Mais ma tettwalim-iyi s waṭas, mačči s 1000. Les vidéos akk i d-xedmeɣ irkelli di berra-agi. Lmakla-nneɣ, lejdud-nneɣ, d nnif d lḥerma. Ala 15 000 i tesɛa. Ṣafi 6 wagguren-agi kan ar deffir. Dɣa kan. Teɛǧeb-iyi-d kra ma qqaren nnif d lḥerma. Nnif d lḥerma, mačči kan d taqendurt n Leqbayel neɣ d amendil kan neɣ. Ilaq ad tt-yemmeslay s teqdic-is, s kulci. Daɣen, même lɣaci-nni daɣen, ula d lɣaci daɣen. Même lɣaci. Mi qrib ad yaweḍ lweqt-agi ad kupiɣ, xaṭer bɣiɣ ad skelseɣ. Bɣiɣ ad kemmleɣ la vidéo-agi. Ad s-rnuɣ cwiya n waman, xaṭer sɛiɣ iɣes atan dagi, ur t-ttarraɣ ara yemma kupiɣ, iwakken kan ad yeddu di la vidéo. Voilà, iwakken ad teẓrem awren-nwen ma yelha, ɛerkut-t ciṭuḥ s taɣert. Nekk wagi ur t-ssineɣ ara, ṣafi, ugadeɣ ma s-rreɣ aman, umbeɛd yefsi. Yelha walbeɛḍ ad ijerreb lḥaǧa. Akka, qqareɣ-akent-d i tlawin akka am nekkini. Yelha ad t-id-jerrbemt xir. Jerrbemt-tt-id weḥd-nkent deg uxxam. Mačči imi tesɛam inebgawen ara txedmem. Ilaq ad t-id-jerrbemt qbel. Akka, nekkini zik, asmi ḥefḍeɣ, ad truḥ yemma ɣer uzemmur, nekk d nnuba-w ad qqimeɣ deg uxxam. Ḥemmleɣ si zik, ḥemmleɣ ad ssewweɣ nekkini si zik. Ccɣel nekkni, awren-agi, nenḥaf, yeɛni, lḥeqq kan. Ṣafi tettqis-aɣ-d yemma. Ruḥ ad truḥeḍ akkagi, aɣrum aquran, ama d zzit-agi, aɣ-d-qis zzit, aɣ-d-qis awren. Taḥnut, ad tt-nferreq ɣef wacḥal. Akka i d ddunit n zik, nesɛedday akk lḥif. Umbeɛd ad tt-ǧǧeɣ arma truḥ ar uzemmur. Xaṭer tikwal yelha ad tḥefḍeḍ weḥd-m. Akka. D acu ilaq di tazwara ad tili yemma-m-nni am d-temmel et tout. Nekkini ma ɛerḍeɣ ayen at lḥaǧa, ilaq ad tt-id-ssufɣeɣ rapidement, ilaq ad tt-id-ssufɣeɣ, ur ttɣimaɣ ara akk ccher neɣ ur ẓriɣ ara amek. Dda akka i d-temmel yemma abrid, ur sin iberdan. Beɛd nniɣ-as ilaq ad tt-id-ɛawdeɣ weḥd-i. Mi truḥ ar uzemmur ad tt-id-ɛawdeɣ. Ma sxeṣreɣ-tt ad tt-ḍeqqreɣ, ur teẓri. Ur teẓri sxeṣreɣ-tt, ur teẓri. Ad tt-ḍeqqreɣ ɣer la poubelle, ulac anwa i yeẓran yakk. Armi d asmi ḥefḍeɣ. Beɛd ma as-d-ḥkuɣ akka i yemma, tenna-d almi i ifuk uwren, ihi ǧeɛleɣ d iɣerdayen i yellan deg uxxam. I d-teqqar, netta-nni xaṭi. Netta-nni ad as-d-ɛiwdeɣ sin iberdan weḥd-i, ad as-d-afeɣ lemxiber amek, dɣa dayen. Ad sxeṣreɣ abrid sin iberdan, ad t-ḍeqqreɣ, ur tẓerr ara. Ahat tettwali-yi-d, yeɛni ḥkiɣ-as-tt-id teẓra. Ur tẓerr ara, asmi ara s-tt-id-ɛawdeɣ, s-tt-id-ɛawdeɣ tseggem. Beɛd ad d-tini tḥerceḍ a yelli. Sin iberdan kan i m-d-mliɣ. I sin iberdan d ayen teṭṭfeḍ. Ma nniɣ-am. Qqareɣ-as deg wul-iw. Ad tt-ḍeqqreɣ, ad awiɣ la poubelle-nni. Ad tt-awiɣ, i wakken kan ur s-tettaf ara. Meɛna ad d-ssewweɣ aɣrum akkat, aɣrum aquran, d azuran akkat. Akkat. Ur yewwi ara. Xedmeɣ-d yiwen ubrid seksu. Fetleɣ-t-id, yeččur akk d lfetla. Rriɣ-t ad ifuṛ, mi t-id-kkseɣ, mi smareɣ aman, yekkumer akk. Xaṭer ur ssineɣ ara. Abrid kan i t-xedmeɣ akked yemma, wis sin iberdan, nniɣ-as ad t-serseɣ ɣer lǧefna, ad t-id-fetleɣ, ad rreɣ, i wakken kan ad d-tekcem yemma, ad d-taf seksu yewwa. Ay aseksu i d-xedmeɣ. Ay yekkuner akk. Mi s-xedmeɣ aman, serseɣ-t-id kan, xedmeɣ-as aman. Amek ara xedmeɣ tura? Rriɣ-t ɣer ucekker, ḍeqqreɣ-t. Ur teẓri xedmeɣ-d seksu, ur teẓri. Fukeɣ-as kan awren, terra-tt-id ɣef iɣerdayen. Ay, yemma. Lǧiran-iw ana ffɣen-d. Obligé, ma tebɣiḍ ad teḥfuḍ akka. Neɣ netta yelli-agi tameqqrant, di lweekend, tettenkar-d ṣṣbeḥ zik, i wakken ad texdem timcewwect weḥd-s. Iba acḥal n tikkelt i s-tessexṣar weḥd-s. Tameqqrant i tḥemmel ad tekker zik am nekk. Yasmina. Ur nettaɣ ara ssic. Bren. Ur nettaɣ ara ssic. Cebbuben bren. Ur ma fehmeɣ. Ur fhimeɣ ara d acu wawal-agi d-tenniḍ akka. Ur nettaɣ ara s ucebbub, s icabuben. S icabuben bren. Bren-agi ur t-fhimeɣ ara, icabuben-agi, même nekkni nesɛa-ten. S icabuben. Ha, ma fehmeɣ asteqsi-agi, ma taɛzizt. Ɛawed-it-id. Ad fehmen ahat wiyaḍ nniḍen. Juste une petite remarque. Ma ulac uɣilif. Acebbub-im. Ok. Acu yuɣen acebbub-iw? Daɣen, wid makagi i s-ṭṭfeɣ tafulart. Neɣ amzur-agi d-iserrḥen akkagi? A weltma, juste une petite remarque. Acebbub-im, neɣ acebbub-im. A weltma, jmeɛ-it. Ay, li jemɛeɣ-t, d abrakan i d-xedmeɣ-t akk akka gar dagi, umbeɛd yeɣli-d. Lḥeqq kan, ma xaṭer ur yettenṣal ara ucebbub, walakin serwaɣ-as les masques deg usu taɣbel. Serwaɣ-as les masques, atan xedmeɣ-d zzit ucebbub, amack-it. Ur d-yettɣlay ara deg usu taɣbel zik. Tazarest neɣ aqardun, ma ur d-yettɣlay ara, ɛni ad ɛemmdeɣ nekkini ad d-yeɣli ucebbub? Mi ur zmireɣ ara, dayen yufa-d lḥal bdiɣ, yeɛni yeɣli-d di la vidéo, mbeɛd ǧǧiɣ-t akken, ṣṣeḥ kan. Aql-i ad ttwaliɣ. Aha, lukan ad yeɣli unẓar, ad t-id-kkseɣ zdat-wen. Atah tura. Yernu ma yella akka acebbub-nwen, ilaq ad teẓrem iman-nwen, ma acebbub-nwen yettenṣal, tafulart. Xas deg uxxam, xas d leqdic, xaṭer ma yella akka yettencaw ucebbub-nwen, ad taččarem irkelli axxam d acebbub, akka. Yeɛni ulac uɣilif, mačči d commentaire n diri i d-tenniḍ, a taɛzizt, mais akka, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, ay ana m-d-iniɣ ṣṣeḥ, neɛya irkelli deg wannect-agi. Tfehmeḍ-iyi-d? Acebbub, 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 neṭṭef acebbub, tewtem-d deg-neɣ, nexdem tafulart, tewtem-d deg-neɣ. Neɛya. Akken nexdem, mačči akken. Akka. Tura lukan ara sɛuɣ inebgawen, ahat, lḥeqq kan, ad ṭṭfeɣ akk acebbub-iw irkelli. Ur sɛuɣ ara inebgawen, d nekkini kan. Yerna acebbub atan ṭṭfeɣ-t. Imi kan atan i d-yeɣli umzur-agi. Ma ur yeɣli ara ɣer tqedduḥt-agi, neɣ yeɣli? Icba-yawen kan ɣer point, atah ttwaliɣ-t. Neɣ xas akka s mebɛid tettwalim-iyi-d. Aǧa ziɣ ad waliɣ acḥal beɛdeɣ fell-awen. Tura ma twalam-d anẓad syenni, ma yella kan nekkini ur t-walaɣ ara, inwet-iyi-d. Iɛumm-as, xaṭer ad s-rnuɣ iɣes-agi, ad t-id-filmiɣ axir. Yeɛni tanemmirt i kunwi i d-irufqen akk akkagi. Yeqqel xaqeɣ ciṭuḥ zeglen-agi. Nniɣ-as ad d-ɛerkeɣ akk akkagi weḥd-i, weḥd-i kan. Nniɣ-as rjum bqa ad hedreɣ yid-wen. Voilà, yif-it ad s-rnuɣ iɣes-agi. Hataya. Aǧa ad ssideɣ ifassen-iw ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Iwakken kan ur t-yettaṭṭaf ara buɣaraf. Acu ziɣ? Aha, ma zemreɣ akk ken-waliɣ. D ṣṣeḥ. Ala bad leɛbad uran akken i txedmeḍ, mačči akken. Aha, teṭṭfeḍ acebbub neɣ ur teṭṭifeḍ ara kif kif. Meɛna a taɛzizt mačči fell-am, axaṭer yella yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, yella yiwen ad kem-id-iqejjem, yemxalaf. Akka, yemxalaf. Franchement, les critiques sont faciles. Vous cherchez que ça, ses cheveux, c'est... Regarde, c'est... Ṣaḥit a Rosa, akka, mkul yiwen acu, ur bɣiɣ ara, xaṭer ma tessexlaḍeɣ l'anglais, yellan wi d-ihedṛen, yellan wi d-yuran s l'anglais, xaṭer Facebook tekteb-iyi-d di la vidéo, teqqar-iyi-d, voilà, mačči yiwet language, mačči yiwet la langue i yellan daxel-agi, umbeɛd ur tettmonitizin ara, lḥeqq kan. Anas Banum, aql-i bxir i ttiliɣ a taɛzizt, ad am-t-id-rreɣ kan s teqbaylit. Bon, à Londres, ass-agi, amack-it lḥal ass-agi? Azul d rrbeḥ fell-ak a Kamal. Kamal, azul d rrbeḥ fell-ak a Samir. Rabaḥ. Ccɣel, les commentaires-nwen ttalin bin fih. Nasima Sarriǧ, azul a yelli-s n taddart-iw. Quoi tu fais? Aql-i akka kan i d-tufiḍ ara ɛerkeɣ tamtunt, xedmeɣ-tt-id d la vidéo, iliwet di ttiɛad ɣer YouTube-inu, ma ulac uɣilif, ḍefret-iyi-d ɣer YouTube, ɛla xaṭer llant tedwilin yezmer ad tt-serseɣ ɣer YouTube, ur zmireɣ ad tt-serseɣ ɣer Facebook. Tcebḥeḍ, tecbeḥ la robe-nni. Tanemmirt tameqqrant, la robe, la robe. Cinderella. Taqendurt Malika n Ɛzizka, txuṣṣ-itt lfuḍa, ḥemmleɣ lfuḍa mliḥ mliḥ. Mbeɛd xeddmeɣ, ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, sɛiɣ amendil d acelliq mliḥ mliḥ, d wagi ttarraɣ d amendil, wala aẓayan-agi, wigi i d-yennan ayɣer ur tettlusuḍ ara lfeṭṭa, ma zemreɣ ad rseɣ lfeṭṭa ad qedceɣ, yeɛni skaddbeɣ-awent. Ur zmireɣ ad rseɣ lfeṭṭa, ur zmireɣ ad rseɣ amendil aẓayan ad qedceɣ. Ilaq amendil ha-t-ah d yexdem irkul i gezmeɣ-t ɣef sin, yiwen wagi n Isabella, win nniḍen n Kate, mi ara nceṭṭeḥ akka deg uxxam, yiwen umendil gezmeɣ-t ɣef sin. Umbeɛd ass-agi ma bɣiɣ akka ad t-rseɣ, ttaddameɣ-t-id. Wagi fessus mliḥ mliḥ. Ha-t-aya d taqendurt. tura tamtunt ar défilé. Ẓram ad wen-d-iniɣ belli xedmeɣ le défilé zik, ẓram akka. Ma tɣelḍem, Kahina. Ṣaḥit ɣef les étoiles, anwa akka i ɣ-t-id-iceggɛen. Ur tettut ara belli sɛiɣ les étoiles s wadda-agi ma tzemrem. Llant tigad n baṭel ahat. Win i yebɣan ad d-iseddeq, merḥba yes-wen. Yelha, 1 euro. Ayɣer xaṭi? Afud igerrzen, Sakira Maziɣ, tanemmirt-nwen irkul, ad ken-ǧǧeɣ kan dagi. Xaṭi ilaq-iyi ad kemmleɣ i tedwilt-agi, ad ssaliɣ iɣes-ina. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ timlilit yid-wen azekka, ahat ad tt-id-postiɣ, yezmer lḥal ad tt-id-xedmeɣ, ẓriɣ ara. Ma fukkeɣ-as le montage, yeɛni. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir. Ṣaḥit a Salima ɣef les étoiles-agi, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ṣaḥit, ad wen-yettuɣal deg lxir. Ma yella ka tzemrem xas, ma yella ka ur tezmirem ara, ad wen-d-yefk Sidi Rebbi ameɛzuz. Akka, amzun tṣeddqem-d. Crifa, azul a Kahina, très jolie. Ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant. Samuca Xmus, tanemmirt tameqqrant a taɛzizt. Tunes Ḥmed, ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant. Nasima Ḥmed, cbaḥ, terra fell-am, tanemmirt aṭas, aṭas. D waṭas n tqendyar yakk, Malika n Ɛẓaẓ, kan mačči akk tqendyar-is, lḥeqq kan. Xedmeɣ-awen-d le défilé di yennayer-nni, wigad ur yeẓran ara. Xedmeɣ-d meqbel yennayer daɣen, ḥetta da d-teddunt tqendyar n tmeɣriwin, surfut-iyi wigad i d-yennan ɣef tqendyar n tmeɣriwin, ur stufa ara. Xaṭer ccɣel mačči deg umkan-nni tella zik, tbeddel amḍiq nniḍen. Ṣafi, ad ilint tqendyar ar zdat, tiqendyar i icebḥen aṭas, aṭas, i icban tigad-agi neɣ kter. Akka, ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d talwit, ttḥadaret iman-nwen, timlilit yid-wen di tedwilt-agi ara d-postiɣ akkagi. Akka, qqimet di lehna.